Tuir Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, la fasil ba Timor-Leste atu adere no sai membru ba ASEAN. Xefe Governu hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira, tersa-feira lokraik ne'e, iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili, hafoin hala'o vizita ofisiál ba nasaun sira, hanesan Repúblika Laos, Portugal no Indonézia. Xanana dehan, la fasil ba Timor-Leste atu adere no sai membru ASEAN, tanba kada tinan ASEAN realiza reuniaun 1500, no Timor-Leste tarde partisipa iha reuniaun hirak-ne'e. Liga ho asuntu ne'e, Primeiru-Ministru Malázia husu ba Primeiru-Ministru Xanana atu vizita Malázia hodi diskute kona-ba oinsá preparasaun Timor-Leste nian molok adere ba ASEAN. Reportajen Novai Ma. ASEAN, sin, ita mós besik atu tama ona ba ASEAN, la fasil, la fasil tanba reuniaun de'it, 1500. Depois de lá, ita sai observadór, mas liu ona 600 ona mak ita tenke bá partisipa. Ne'e la fasil, mas Primeiru-Ministru Malázia husu ba ha'u atu lakleur ba Malázia hodi ko'alia oinsá prepara an, oinsá para atu tinan mai ne'e bainhira loos, deside bainhira loos atu tama ASEAN. Reportajen Epifania de Carvalho, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.